Ah, tettwalim-iyi-d? Ah, ya ddin cciṭan! Azul fell-awen! A lemmer i telha tmurt-iw! D acu ara xedmeɣ dagi nekkini? Ah, ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ belli tettwalim-iyi-d. Ur nezmir ara ad nexdem nekkni les films. Ur nezmir ara ad nexdem ssinima. Nekkni déjà d ssinima. Nekkini i d-twaliḍ, je suis ssinima. Eh, ya Ḥdud, ya Ḥdud. Ya dduḥ dduḥ, ya dduḥ dduḥ. Ah, imi tennam, i leɛnaya-nwen ur d-tennim ara amek i tettwalim ddunit kunwi, akken tellam, s wigi yeqqaren iman-nsen d Izzayriyen. Nekki mačči d Azzayri. Nekkini d Aqbayli, nekkini d Afriqi. Surtout, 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 je me base deg yiwet n lḥaǧa, la Numidie, Numidya. Win ur tt-nefhim ara s teqbaylit, ad iruḥ ad iɣer Roi Kuku. Teẓram akk Roi Kuku d acu yexdem? Roi Kuku itbeɛ Iṭurkiyen, yessufeɣ-iten akk di les côtes. Itbeɛ-iten même ar Lezzayer, ar lɛaṣima. Wagi d Aqbayli. Anef-aɣ tura Roi Kuku, a Ḥmed Aberkan, hḍeṛ-aɣ-d ɣef Cacnaq. Cacnaq d Aqbayli. Ẓran belli Cacnaq, imi qqaren les pharaons, les pharaons d Aɛraben, les pharaons ne sont pas des Arabes. Les pharaons, c'est des Berbères. Cacnaq, teẓram akk lukan mačči d l'Éthiopie, tili l'Égypte ur tsemma ara l'Égypte. Ad teqqim d Tafriqt Ugafa, ad teqqim yid-neɣ. D asmi ten-xurḍen, asmi ten-steɛmren, amek i sen-qqaren wigi, les Éthiopiens-agi, i iruḥ Cacnaq ar dinna. Maɛlic, anef-aɣ tura wannect-a akka. Hḍeṛ-aɣ-d ɣef wayen nniḍen. Acu ara k-d-hedṛeɣ? Sirṭa. Abba, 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 rǧu a Ḥmed Aberkan. Sirṭa, kečč ur tezmireḍ ad d-hedṛeḍ fell-as. Oui, ur zmireɣ ad d-hedṛeɣ fell-as, parce que ulac d acu ssneɣ ɣef Sirṭa. Mais llan wid yessnen, llan wid i yi-d-yemlan, llan wid i yi-d-ihedṛen. A Sirṭa mačči ɛarabiya, mačči ɛarabiya, a Sirṭa qbayliya. Abɣu neɣ qqim. Eh, acu tebɣam tura? Tebɣam ad nruḥ, ad nruḥ, y a pas de souci. Aya, aya, tanemmirt-nwen. Ah, ar tufat. Ad tuɣaleḍ diɣ a Ḥmed Aberkan. Ah, bien sûr, ad d-uɣaleɣ. Ad d-uɣaleɣ, ih, d tamurt-iw. Amek ur d-ttuɣaleɣ ara? D tamurt-iw, ad d-uɣaleɣ, wa d-uɣaleɣ, wa ad ɛeddiɣ, wa ad ruḥeɣ, wa ad d-uɣaleɣ. D tamurt-iw. Ah, nekkini, a Tefriqt Ugafa, nekkini d Aqbayli, ccah yehwa-yi. Win ur nebɣi ara ad leḥyuḍ ṭṭuqten, d aqerruy gar lḥiḍ. Tanemmirt-nwen, aḥedd aḥnu fell-awen, ar tufat. Ah, j'espère tferḥem.